Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид. Декабриин 27, һарын литэ 8, Бимба. Сагаан морин үдэр дүрбэн ногоон мэнгэтэй модондо һуудалтай. Энэ үдэр буян нүгэл хэбэл 100 дахин олон болохо. Ямар нэгэ үйлэ хэрэг эхилхэдэ, гурим найр хэхэдэ, гэр бүлэ болоходо, газар таряан ажалда, шэнэ хубсаһа үмдэхэдэ, гоёолто зүүхэдэ, бурхадые магтаха ёһололнуудта, нюуса хэлсээнүүдтэ, сүлөө хэлэлгэдэ ба хэн нэгэниие илахада, түсэлнүүдые табихада, баяр ёһололнуудые эмхидхэхэдэ, нүхэдые олохо, гэрлэхэ тухай шиидхэбэри табихада, тангари гүйхэдэ, гэрэй барилгада, хушалтыень хэхэдэ, шэнэ газар эзэлхэдэ, худаг малтахада, уһанда хабаатай ажалда, наһа уттадха ёһололнуудта, адуу мал худалдажа абахада, амитые нүүлгэхэ ба үгэхэдэ һайн. Сэрэгэй тулалдаанда хүтэлхэдэ, түмэр ажалда, нэрэ тушаал үгэхэдэ, эм хэхэдэ, дасан дуган барихада, томо майхан табихада, буу зэбсэг бүтээхэдэ, сүүдэй хэрэгүүдтэ, хэрүүлдэ, шухала юумэндэ эрилтэ табихада, адуунай дэлһэ хайшалхада, мори һургахада, мори урилдаанда, мори худалдажа абахада или абаха ба худалдахада муу. Бар, туулай, үхэр жэлтэй зондо һайн. Хулгана, гахай жэлтэй зондо жасаа гараг. Харгы замда гарахада муу, үһэ абахада һайн. Орон дэлхэй дээрэ бэе энхэлэр һайн ажаһуухатнай болтогой. Баяртай.